Hiya guys, croeso nôl I PopT. Ni gyd yn gwybod pa mor boblogaidd yw Kids Book Talk, felly heddi fi yn mynd I rannu ac argymell cwbl o lyfrau Cymru gyda chi. Iawn, y llyfr cyntaf sydd gyda fi yw Lledrith y Llyfrgell gan Elin. Nawr, heb rhoi gormod bant I chi, mae'r stori yn dilyn cymeriad o'r enw Chwym. A mae Chwym bach yn wahanol I bawb arall yn y stori achos hi yw'r unig un sydd ddim gyda doniau hyd a lledrith. Nawr, mae'r lolfa'n gweud bod y stori yma yn addas ar gyfer plant a phobl ifanc o bob oedran a fi'n enwedig yn hoffi'r clawr sydd wedi cael ei ddylunio gan Tanwen Haf. Mae'r llyfr yma yn eitha tenau, felly mae'n rili hawdd I ddarllen a mae'n swnio yn rili gyffrous. Reit, yr ail lyfr sydd gyda fi yw O'r Tywyllwch gan Mae Hughes. Felly yn fras, mae'r byd wedi ei lygru gan bobl ac mae pawb wedi goffod gorfodi I fynd I fyw o dan y ddeiar am byth. Mae'n dilyn bachgen o'r enw Hywyn sy'n cadw cyfrinach o'i ffrind gorau Meilir. Nawr, yn barod o'r clawr fi'n gallu gweud bod hon yn stori eitha sinister, bach yn fwy tywyll, ond efallai bod hon yn stori ar gyfer y darllenwyr hŷn, fi'n siŵr bydde fe'n gafel yn ychymyg pob un ohonoch chi. Y nofel nesaf yw Splash gan Branwen Davies. Mae'r stori yn dilyn merch o'r enw Beca sy'n cael ei bwlio am y ffordd mae chorffi yn edrych, ond mae hi'n cadw cyfrinach o'i chyfoedion hi achos rhyw ddydd mae'n gobeithio bod ar tîm nofio Cymru. Mae'n gweud fan hyn mae nofel ifanc I ferched rhwng 10 ac 13 yw hi, ond fi yn meddwl gall pawb ddysgu rhywbeth mas o'r nofel yma achos mae fe'n ymdrin gyda bwlio a y cysyniad o beth yw cael corff perffaith. So rhywbeth fel hyn dy fi pan o'n ni rhwng 10 ac 13, byddwn ni wedi rili gwerthfawrogi rhywbeth fel hyn achos fi'n credu bod y pynciau maen nhw'n trafod yn y nofel hon yn rili pwysig. Iawn, mae dy fi nofel bach yn wahanol I chi I gymharu da'r rhai eraill fi newydd ddangos I chi. Dyma Luned Bengoch gan Elizabeth Watkin Jones. A'r rheswm mae hon yn wahanol yw achos mae wedi cael ei osod yn y 15fed ganrif a mae'n dilyn stori Luned a Rhys a'i hymdrechion nhw I sicrhau rhyddid I Gymru. Nawr mae Rhys a Luned am ymuno ar ymgyrch, ond daw'r ddau ifanc wyneb yn wyneb a pheryglon. Nawr be fi'n licio am y nofel yma yw bod nhw wedi ffocysu ar y ferch, achos ar y cefn fan hyn mae'n gweud mae Luned yn gymeriad cryf a phenderfynol, ond mae ganddi ei brwydrau mewnol ei hun i'w hymladd yr un pryd. Closur o nofel I bobl ifanc ac I oedolion fel ei gilydd. A yn y nofel yma hefyd, gewch chi bach o hanes. Nofel arall am hyd a lledrith sydd gyda fi nesaf, sef Cadi Goch gan Simon Rodway. Dewis da iawn o enw gyda llaw Simon. Nawr, os ych chi'n licio hyd a lledrith, dyma'r nofel I chi. Mae'n stori sy'n dilyn Cadi, obviously, sydd wedi cael ei derbyn I Academi Gwyn ap Nydd. Ond, maen nhw'n trial darganfod pwy yw'r pobol drwg. Felly, mae Cadi a'i ffrindiau yn defnyddio ei sgiliau hyd a lledrith I ddarganfod y gwir. Y llyfr nesaf sydd gyda fi yw Cyfrinach Betsan Morgan gan Gweno Hywyn. Nawr, dyw Betsan ddim yn edrych mlaen I fynd ar drip yr ysgol achos bod un o'i ffrindiau gorau hi yn sâl. Ar ôl iddi gyrraedd y plas, mae'n darganfod ei bod hi'n gallu symud yn ôl i'r gorffennol a byw yn oes ei hen mam gi. Ond, beth sy'n digwydd iddi wedyn? Wel, byddwch chi brynu'r llyfr a darllen e. Un peth fi licio am y llyfr yma yw bod na luniau yn y llyfr sy'n neud i'r stori deimlo bach yn fwy byw. Eto, mae'r llyfr yn un tenau neis, so allwch chi'n bendant ddarllen trwy'r llyfr yma yn eitha sydyn a hawdd. A dyna ni am fideo heddi, guys. Gadewch chi fi wybod yn y sylwadau os ych chi wedi darllen un o'r llyfrau yma, neu yn bwriadu darllen un o'r llyfrau yma ar ôl gwylio'r fideo. A fel I fi'n gweud bob fideo, cofiwch I danysgrifio I PopT, I hoffi'r fideo,
ac i wasgu'r gloch bach notification. Ond tan tro nesa, ta-ra!